my down gets tough, I find a way to cope. Drag myself right back up from the end of my rope. I pour a strong one. When my down gets tough, I find a way to cope. Drag myself right back up from the end of my rope. I pour a strong one straight at me. Swallow hard and let it do its thing. I don't give a damn, takes over. She's not so right, not so wrong. And I get less sober, she gets less gone. And all broken pieces of our past shine like diamonds in a whiskey glass. Just gradually blur, and it ain't all my fault for losing her. What was heaven starts to fade. I'm better off anyway. I don't give a damn, takes over. She's not so right, not so wrong. Let's go. Avec les pas et ensuite les comptes. Donc 32 temps, 4 murs, un tag restart et un restart. Et on va commencer avec la première séquence. On va faire un pas à droite, rock arrière, triple gauche devant. Et on va enchaîner ensuite 3 fois step turn, step demi-tour. Donc, comme il pour avoir un petit peu plus d'aisance, on va monter un petit peu sur le ball pied droit afin de tourner ces 3 step turns. Ça va faire ball, demi-turn, ball, turn, ball, turn. Et on termine avec un pas pied droit devant. D'accord? On refait ça. Ça fait donc à droite, rock et triple devant, ball, turn, ball, turn, ball, turn, step. Deuxième séquence, mambo et on recule avec un grand pas pied gauche derrière. Mambo, je recule, je laisse glisser mon pied droit pour enchaîner avec un coaster step. Et ensuite, je vais croiser mon pied gauche pour faire un cross rock, cross rock. Je rassemble pour croiser mon pied droit devant. Et je vais terminer cette séquence avec un hitch. Genou gauche qui va faire un quart de tour à droite sur le temps 8. Hitch. Donc pour garder un petit peu son équilibre, on peut s'aider en soulevant légèrement le talon droit. Hitch. D'accord? On refait cette deuxième séquence. Pied gauche. Mambo step, coaster step, cross rock et cross hitch quart de tour. Ok.
Troisième séquence. On vient de faire notre hitch. On va faire un cross avec le pied gauche. Side rock cross. Side rock cross. Deux pivots, quart de tour à gauche. Quart, quart. Et on termine avec step. Et encore un step. Okay? Donc si je fais cette troisième séquence, j'ai fait mon hitch. Et ça fait croise. Side rock cross. Side rock cross. Quart, quart, step, step. Dernière séquence. C'est comme une jazz box dont on modifie un petit peu les comptes. Ça fait croise, recul et triple cross. Ensuite, je pose mon pied à droite, touche gauche et mon pied à gauche. Et je termine la danse avec un rocking chair syncopé, mais qui commence par l'arrière. Rocking chair et. Ok, je refais ça, donc ça fait croiser le pied droit devant, ça fait croise, recul et cross triple, droite, touche, gauche, rock arrière et rock avant. Ok, la même chose avec les comptes depuis le début. On y va, 1, 2 et 3 et 4, 5 et 6 et 7 et 8. 1 et 2, 3 et 4, 5, 6 et 7, 8. 1, 2 et 3, 4 et 5, 6 et 7, 8. 1, 2 et 3 et 4, 5 et 6, 7 et 8. Et... Ok. Troisième mur à 6 heures, on a un petit tag après la première séquence. Et on va juste faire 4 souhaits. D'accord? Donc ça fera souhait, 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 souhait. Ok. Nous avons un petit peu plus loin un tag, un restart, pardon, dont il va falloir modifier juste un temps pour pouvoir justement effectuer notre restart. On sera sur ce mur-là. On viendra de faire notre hitch. On commence la séquence suivante. 1, 2 et 3. Et là, au lieu de faire side rock cross 4 et 5, on va juste faire 4 et touche. Au lieu de faire un recover, on fait juste une touche pour pouvoir repartir sur le début de la danse. D'accord? Donc ça fera 1, 2 et 3, 4 et restart. Voilà. J'espère que vous aurez beaucoup de plaisir avec cette danse et j'espère surtout pouvoir vous l'enseigner très bientôt dans les futurs workshops et la danser avec vous parce que ça va bien reprendre un jour. Bye bye.